Mae'r myfyrdod sydd gyda ni heddiw yn sôn am y person a gafodd ei enwi'n Lleng. Gewch chi ddarllen yr hanes yn Efengyl Marc, pennod 5, 1 i 20. Ond i ni am ddechrau gyda garweddi. Nefol dad, cofiwn heddiw am y bobl sydd yn dioddef o salwch meddwl, y sawl sy'n ddi hwyl ac angen cymorth seicolegol. Diolch am y meddygon sydd wedi gweithio i ddysgu mwy am y salwch hwn, ac am y bobl sy'n ymchwilio i gynnig triniaethau a fydd yn cynorthwyo'r cleifion hyn i ymdoddi fewn i gymdeithas yn gyffredinol, ac i fwynhau bywyd yn benodol. Amen. Ymddengys ein bod yn bwysig i'r Efengylwyr nodi llawer o wyrthiau a chai wrth adrodd hanes Iesu. Wrth reswm, roeddent yn digwyddiadau angredadwy, ac nid gwaith yr esbonwyr yw egluro sut digwyddodd y gwirthiau hyn. Ond cadarnhau fod gan Iesu ddoniau nad oedd gan ddynion eraill, a'i fod wedi gwella'r cleifion, boed yn gorfforol neu'n feddyliol. Nid yn unig oedd gan Iesu'r grym hwnnw yn cael ei ymlygu, ond hefyd roedd trigaredd Iesu tuag at yr anghennus yn cael ei ymlygu. Ceir portread o Iesu fel un a welai werth yn y sawl roedd cymdeithas yn derbyn ei bod y tu hwnt i obaith a gwellhad. Clywai Iesu gri yr anghennus a gwelai sefyllfaoedd enbydus pobl. Wrth adrodd hanes Iesu'n croesi i wlad y Gesareniaid, pwysleisio'r Efengylwyr bod Iesu'n croesi'r môr, sef y ddelwydd o berygl i'r Iddew, i wlad arall, ac i'r gŵr a ddioddefau ddoli'r meddyliol a dynabod Iesu a'i gyfarch fel mab y Duw goruchaf. Byddai hyn i'r Iddewon a'r cenhedloedd eraill yn arwyddocaol, wrth ddarllen yr Efengyl, sef bod modd i bobl o bob cyflwr a chenedl sylweddoli pwy a beth oedd Iesu. Byddai gwybod fod Iesu'n drech na chythreiliaid, sut bynnag oedd deall y gair hwnnw, yn herio rhagfarnau a chamddealltwriaethau meddygol y dydd, wedi bod yn bwysig hefyd. Roedd y cyfarwyddyd a roddwyd i Lleng ar ôl iddo wella yn arwyddocaol. Cymellwyd ef i fynd adre a sôn wrth ei deulu ei gydnabod, mae Iesu oedd wedi ei wella. Roedd pawb yn rhyfeddu. Mae'r corff dynol yn gyfansoddiad rhyfeddol, ac mae'r meddwl dynol yn fwy cymhleth byth. Pwy all wir ddeall beth sydd yn dylanwadu'r hwyliau o funud i funud? Y rhyfedd yn gwneud. Beth yw'r holl gemegolion sydd yn ein cyfansoddiad, sy'n peri fod person cytbwys a chyfrifol yn medru troi yn anasdywallt ac yn ddihyd. Deithom i ddeall llawer mwy am iselder ysbryd ers diwedd yr ail rhyfel byd. Ond mae cymaint mwy i'w ddeall. Tybed, beth oedd y dylanwadau ar feddwl y gŵr ifanc yn cartrefi ymhlith y beddau? Beth fyddai daransoddiad ac ymateb y seikiatryddion heddi ohono, tybed? Yn amlwg, roedd tu hwnt i allu cymdeithas ei ddydd i'w gynorthwyo. Dywed yr Efengylwyr ei fod o dan ddylanwad y cythreiliaid, ac mae gwallgofrwydd ac anwareiddra yn cyfleu meddwl gwyllt a methiant i fyw mewn cymdeithas war. Weithiau, bydd hanes yn trafod arweinwyr gwleidyddol sy'n ormesol fel pobl despotig, a byddai'n ddiddorol pe bai modd i ddeall beth oedd salwch creiddiol Adolf Hitler.
Mae'r ffin yn denau rhwng y gwar a'r anwar, neu rhwng yr bod yn gariadlon neu'n greulon. Beth yw'r elfennau sy'n troi person llawen i fod yn drist? Neu pan bod y person cydweithredol a chamwyn ysgar yn ymddwyn yn gwbl anystywallt. Un neges o'r darlleniad yw bod Iesu'n deall seicoleg y dyn, a'i fod yn fwy na'r ysbryd allan mewn person. Sut bynnag y deallwn pwy a beth yw'r diafol, roedd yr Efengylwyr am ddangos bod Iesu'n drech na'r mwyaf dychrynllyd. Mae dylanwad Iesu ar fywyd unigolion a chymdeithas yn fwy nac y gallwn ei ddychmygu. Ond roedd y dystiolaeth yng ngwarineb y gŵr a fi gynt o dan reolaeth yr ysbrydion aflan yn profi fod Iesu'n fwy na'i ddoli'r ef. Beth am garweddi orffen? Maddau i ni nefol dad am fod mor barod i feirniadu eraill heb fod wedi gweddio drostynt, ac i weld y llwch yn llygad person arall heb weld y darn mawr o bren yn ein llyged ni. Arglwydd Iesu, gwared pob ysbryd aflan ynom, ac ynom ni yn arbennig, a boed i ni oll fod yn debycach i ti.